Vis Prezidan, tou manm medya isi rasanble, oditer ki pe swiv an direk lo medya sosyal, bonn ane. Bonzour e byenveni dan nou konferans avek lapres, dan lekel nou pas lo bann desizyon ki Konsey Minis i pran dan zot reinyon. So, ozordi nou pou pas lo desizyon ki ti pran yer, Merkredi le 17 Zanvye. Nou ava konmans avek en somer, apre nou ava envit zournalis pou poz zot kestyon a Vis Prezidan. So, Konsey Minis in aprouv lentrodiksyon kad reglemanter, eskize, pou bann byen virtyel, osi byen ki bann biznes ki ofer servis dan kad bann byen virtyel. Konsey Minis ti osi ganny met azour lo proze devlopman lo Lil Long. So, prezan nou ava envit zournalis pou poz zot kestyon lo sa de size, silvouple. Bonzour, VP. Mon premye kestyon i lo byen virtyel. Nou konnen dan lepase in ariv bann ka kot in annan en misuse of sa bann byen. La ki zot pe vin avek en nouvo framework, eski pou annan sirveyans an plis pou anpese ki annan okenn bann krim finansyel relye avek sa kalite byen? Ok, bonzour tou bann zournalis e bonzour tou dimoun alekout. Wi, mon krwar in annan dan lepase, parey ou'n dir, defayans dan sistenm. Annefe, an Septanm 2018, ti annan en evalyasyon ki ganny fer par ESAAMLG. ESAAMLG li en lorganizasyon ki regroup bann FIU aletranze, kot detanzaot zot fer evalyasyon lo plizyer pei, ki enkli Sesel, akoz nou en manm. E zot ti trouv en defayans dan nou sistenm, kot zot dir, kot i konsern bann tranzaksyon finansyel ki zot apel virtual, ki pa servi larzan direk dan en kont, me i servi en virtual currency, nou annan serten defayans Sesel. E rekomandasyon nimero 15 dan zot rapor ti dir ki nou bezwen ranforsi lankadreman ki kouver tou sa bann kalite tranzaksyon. E zisteman se sa ki gouvernman in fer. Swivan sa, zot annan bann komite ki enkli Labank Santral, Minister Finans, FIU, kot zot in zwenn e zot in dir, be, ki nou devret fer pour nou ranforsi nou lankadreman. E enn bann keksoz se pas en lalwa ki apel Virtual Asset Service Providers Act, ki permet ki prezan ou annan en lankadreman kler, legal, ki donn en license tou bann dimoun ki kapab fer sa bann kalite tranzaksyon. Alor, sa ki nou'n ganny prezante avek yer, se bann propozisyon anba sa lalwa pour annan bann regilasyon ki pou kontrol, par egzanp, ki mannyer sa rezim licensing pou ganny sipervize, lekel, ki kalite dimoun ki pou ganny license anba la. Par egzanp, enn bann rekomandasyon ki zot pe propoze, se ki ou pa kapab annan en dimoun tousel ki li i ganny license pour fer sa. Ou bezwen vin konman en lakonpannyen. Swa en lakonpannyen lokal, ou bezwen en board, ou bezwen montre sibstans isi Sesel, ou bezwen montre pour dir ou baze Sesel, ou annan en biro Sesel, ou anploy dimoun, e dimoun ki kalifye. E se sa bann keksoz ki ranforsi lafason kontrol sa aktivite. I annan dimoun responsab isi, i annan dimoun ki ou ki'n license, i annan board ki zwenn isi. E answit zot met bann aktivite ki ou kapab permet zot ofer, par egzanp, zot ti'n dir pour annan bann prodwi, virtual asset wallet provider, savedir ou provide en wallet elektronik, ou kapab fer virtual asset exchange, ou kapab fer license en asset broker, ou kapab license sa ki apel en investment provider. Sa i permet anba nou lalwa. Apre zot in liste serten keksoz ki pa permet. Par egzanp, payment service providers, mining, mixers, validators. Sa bann term teknik, selman i annan serten keksoz ki dan sa laliny biznes ou pa fer isi akoz petet napa fason kontrol li. E nou, nou pa anvi antre dan bann keksoz ki nou pa kapab kontrole, apre nou zirisdiksyon i ganny blanmen. So, i en pti pe sa. Alor, lide se, zot prezant nou avek sa ki zot krwar i en lankadreman bokou pli serye. Answit, probableman, mwan prosen, zot a retourn kot Konsey de Minis avek bann regilasyon drafte. Sa sete son prensip ki zot in donn nou, zot a drafte sa. E nou espere si ler Lasanble a komanse tre boner sa lannen, nou a kapab pas sa bann regilasyon, nou a kapab pibliy regilasyon, ou pa bezwen Lasanble pour aprouve, me selman, byensir, ou bezwen table kot Lasanble pour zot vwar ki sa bann regilasyon i ete. Zis pour en pti klarifikasyon, eski nou deza annan bann virtual asset service providers isi, me selman ki pa Seselwa ki etranze? Mon krwar lalwa pa ti tro kler. I pa ti tro kler lo lafason zot ganny license, e ti annan dimoun ki ti pe reklanmen konmkwa zot baze Sesel, me selman zot pa ti Sesel zot. Zot kekfwa etabli en lakonpannyen Sesel, me selman aktivite e sa bann dimoun ki pe fourni sa bann servis, zot pa ti isi. Zot ti aletranze, alor ou napa en kontrol lo zot, me selman zot pe reklanm non Sesel konman zot landrwa ki zot pe ofer servis. E alor nou zirisdiksyon ki ti pe ganny afekte. Be apartir ki sa regilasyon i pase, i kler pour dir ou pa pou kapab reklanm non Sesel si ou pa'n ganny en license sorti Sesel. VP, kekfwa en pti pe lekel ki'n devlop sa framework, e osi eski i annan konsiltasyon avek kekfwa bann service providers ki pe deza ofer sa servis isi dan pei? Wi, sa lankadreman li menm in ganny diskite parmi bann regilater Sesel, savedir Labank Santral, Minister Finans, FIU, FSA li menm, ki regilater sa sekter. Be an fezan sa, zot in osi diskit avek plizyer bann service provider ki zot deza license isi, enkli bann ki fer exchange isi. So zot in diskite, in annan en diskisyon kot zot in konsilte zot. E i paret i annan bokou lentere pour bann operater lokal rod en license. VP, zis en klarifikasyon. Ou ti mansyonn license pour endividi to undertake such transaction. You meant the company, not the individual ki pou al trade. Se lakonpannyen, wi. OK. OK, nou ava bouz lo, in regards to lease avek proze devlopman lo Long Island, kekfwa en pti pe kan devlopman li menm li sipoze konmanse e kalite devlopman pou annan lo sa zil li menm. OK. Petet ti a bon donn zot en pti listorik lo sa proze Ile Longue li menm. Nou'n tann nonm sa proze en bon pe letan. Annefe, proze li menm, gouvernman ti premye siny en lakor avek sa envestiser ki ti apel Polus Investment depi Desanm 2005. Savedir 18 an pase. E sa letan, ler gouvernman ti siny avek zot, i ti tonm dakor lo en sonm ki mon konpran ti 3.8 milyon dolar, ki ti ganny peye davans pour en peryod 45 an ou 49 an pour konmanse. E zot ti ganny en dele letan pour zot enplimant sa proze, 30 mwan. Savedir ti sipoze fini dan 2007, 2008. Pour plizyer rezon, zanmen proze in nobou konplete a tan. E menm ler ti'n ariv 2010, 5 an apre ki lakor ti'n ganny sinyen, zot ti'n konmans serten travay atraver kontrakter isi, ti'n mobilize, zot pa ti reisi fini. E gouvernman ti, sa letan, ti koz ek zot, ti dir zot, be ki pe arive. E an Fevriye 2013, apre ki ti'n deza donn zot en dele depi 2010 ziska 2012, Fevriye, gouvernman ti dir ek zot, be la ou bezwen siny en nouvo lakor avek nou. E zot ti siny en nouvo lakor, ti fer zot pey 1.5 milyon dolar sa letan. E ti dir zot ver Novanm 2014, zot sipoze fini avek proze. Si zot pa fini Novanm 2014, zot pou annan en penalti pou peye 100 000 dolar par mwan. Novanm 2014 in pase, nanryen pa'n arive. E i pa kler ki kantite zot in peye konman penalti. Selon rekord ki nou war, i paret zot in aret, zot pa ti peye bann penalti. E depi sa, gouvernman pa'n zanmen pourswiv zot, pour demann zot pour rann sa bay ek gouvernman. In plito pran en lapros, negosye avek zot, dir ek zot, be, ou pa pe devlope, rod en lot dimoun anmennen, e nou a permet sa lot dimoun kontinyen. Se sa lapros ki sa letan gouvernman ti pran. E sa in ale depi 2014, 15, e nou, ler nou'n vini an Oktob 2020, ki 15 an apre ki lakor in ganny sinyen, nanryen pa'n arive, apard en konmansman envestisman laba. Nou, nou'n vwar menm dimoun, Paulus, ki vin kot nou prezan, i dir ek nou, i ankor pe esey negosye pour en lot envestiser repran son travay. E li i a larg sa ek sa lot envestiser, nou, nou a license, nou a donn sa lot en lease. E in ale koumsa depi Oktob 2020. Lannen pase, nou dir ek zot pour dir sa pe trennen e nou pou bezwen rod en solisyon ki pou marse pour zot e ki pou marse pour gouvernman Sesel e pep Seselwa. Parski nou, nou bi se vwar en lakor ki marse, vwar en lenvestisman ki ganny mete lo sa zil, vwar dimoun pe ganny anploye dan son faz lenvestisman e dan son faz loperasyonnel, e vwar reveni ek deviz pe antre dan pei. Sa nou bi. E alor, a sa pwen, mon mazinen ti annan de swa. Enn, ou pourswiv zot, e nou'n egzamin sa opsyon, e konsey ki nou'n ganny donnen, se ki ou kapab pran sa opsyon pour pourswiv zot, repran ou later, me i pou bezwen, dapre sa lakor ki ti ganny sinyen sa letan, avan nou, i ti pou bezwen ganny fer atraver arbitrasyon enternasyonal. E nou tou nou konnen, en arbitrasyon enternasyonal, i vin avek en kou enorm, i vin avek letan. E i riske pran plizyer lannen, e nou pa pou vwar okenn keksoz pe marse lo teren isi. Alor, nou'n deside negosye avek Paulus, kot nou dir ek li, nou bezwen en dele letan. Kot ou a dir nou ki kondisyon ou le pour transfer sa lease ek gouvernman Sesel. Dir nou ki kondisyon. E answit, nou, nou a pran sa lease, nou met en dele letan. Nou pran sa lease prezan, nou fer li avek okenn parti ki enterese. Alor, ti annan en negosyasyon ki ti arive lannen pase, depi Zen, Zilyet, Out. E swivan sa negosyasyon, Paulus ti met devan gouvernman ki li, pour li retir sa ki apel en charge kot lanrezistreman, biro lanrezistreman lo sa later, parski se li ki annan en bay, me lo sa bay, i annan en charge. Savedir, ou pa kapab repran sa later tan ki sa charge pa sorti kot lanrezistreman. E li dir nou kondisyon pour li tir sa charge kot lanrezistreman pour fer sa later retourn lo gouvernman, se ki i ti annan serten kou ki li in envestir e in finanse, e sa bann kou son finansye pou bezwen ganny peye pour li kapab larg sa. Parski zot, zot ti'n preski napa larzan. E alor, se la kot nou negosye e nou ti tonm lo en sonm ki 12 milyon dolar ki pou bezwen ganny peye pour kapab larg sa charge e refer li lo gouvernman Sesel. Me anmenmtan, gouvernman Sesel pa ti dan en pozisyon pour pey 12 milyon dolar an servan larzan taxpayers. E alor nou ti tonm lo en laranzman konm swivan. Kot nou, nou dir, be dan sa ka, vi ki annan de trwa envestiser ki ti enterese pour devlop sa zil, apard Paulus, nou envit zot pour zot vin devan e nou met kondisyon devan zot. Pour ou kapab pran en lease lo sa later, i annan 12 milyon ki ou pou bezwen pey direkteman avek Paulus, e answit avek nou, ou pou bezwen pey en sonm konman en nouvo lease pour ou pran sa later. Osi senp ki sa. E alor, se sa ki nou ti fer, e nou ti envit, sa letan ti annan kat envestiser ki ti enterese. E parmi sa kat, ti annan enn ki ti enplik en lakonpannyen avek en Seselwa ki ti involve, apre trwa lakonpannyen etranze. E nou ti ganny, ler nou ti demann zot pour met zot lof devan, ti annan zis trwa ki ti vin devan parmi kat. Sa Seselwa osi, lakonpannyen ki ti Seselwa ti vin devan avek de lezot etranze. Sa katriyenm, ki ti en lakonpannyen etranze, ki ti enterese, i ti dir sa dele letan ki nou'n mete ti tro kourt pour li vin avek en propozisyon. Alor finalman, nou'n resevwar trwa propozisyon lo latab. Me enn parmi, ki ti enplik en lakonpannyen Seselwa, zot pa ti met en lof finansyel devan ki ti kritik pour kapab rezoud sa, parski ti pou annan 12 milyon, e nou, nou ti met en pri rezerv. En pri rezerv, i vedir nou pa pou aksepte pli ba ki sa. E nou ti met en pri rezerv 20 milyon dolar. E nou ti dir nenport dimoun ki anvi met sa pri rezerv ou menm plis, nou pare pour nou konsider zot lof pour ganny buy pour Lil Long. Alor, parmi sa de etranze ki ti vin devan, parski sa Seselwa pa ti met en lof finansyel, enn ti met 18 milyon dolar e lot ti met 23 milyon dolar. Nou ti swazir sennla ki'n met 23 milyon dolar. E lafason i ganny fer, se ki en porsyon, 12, i al direk pour pey Paulus, ki ti envestiser ki ti la depi premye zour. E alor i reste 11 milyon dolar ki larzan direk reveni pour gouvernman Sesel. E se la kot nou ete ozordi. Sitiasyon se, e mon annan plezir pour dir zot ki ozordi Lil Long i lo non gouvernman Sesel. I pa lo non personn. E gouvernman Sesel i lib ozordi pour li ofer Lil Long avek sa laranzman ki nou'n gannyen avek sa lakonpannyen ki apel Al Sharkia. I en lakonpannyen lokal, me ki son envestiser i baze Lemirat Arab Ini. E tou le neseser in ganny fer enn fwa ki nou'n ganny bann propozisyon, setadir nou evalye, nou fer due diligence lo zot propriyeter, sa i ganny fer par Minister Later, Minister Lenvestisman, ansanm avek FIU. Zot in fer tou le neseser, zot in klersi tousala. Gouvernman in fini donn sanksyon, an prensip, pour ki zot kapab, konman etranze, annan en bay lo sa later. E lide ki gouvernman pe mazinen, se nou pe finaliz sa lagreman bay an se moman. E enn fwa sa, nou ekspekte ki sa mwan oubyen lot mwan, sa i a ganny finalize, negosye. E enn fwa sa in ganny fer, zot sinyen, e nou sinyen, e answit zot annan 9 mwan pour zot prezant en plan kot Lotorite Planning pour zot devlopman. E answit, apre ki zot in ganny laprouvasyon, nou ekspekte ki dan en peryod 2 an, zot kapab enplimant zot proze. Alor, sa ki nou pe vwar la, toudswit, se preparasyon bann plan, soumet sa lannen, e petet boner lannen prosenn, enn fwa plan in fini ganny aprouve, nou a war lenvestisman konmans ganny mete lo zil avek en dele letan. E sa fwa si nou anvi fer li dan en fason ki bokou pli rizid, ki nou met serten kondisyon kler lo performans. Savedir ou bezwen donn en dele letan ki ou bezwen kapab montre mwan pour dir ou'n konmans konstri. Sansan nou pou repran, akoz nou pa oule retourn dan sa sitiasyon ki ti ete. Avan ti en sitiasyon kot ti napa kontrol. Ou'n sinyen, ou donn li, ou dir li 49 an Prezan si i pran son letan, i napa okenn rekour pour gouvernman. Be nou, nou krwar dan lenvestisman, akoz i annan sa ki nou apel en loportinite perdi. Si en dimoun i vini, dir wi pou fer, apre i pa fer. Be si en lot ti la, ou ti a'n ganny en benefis. Alor, i en loportinite ki ou'n perdi. Alor, nou krwar pour dir i enportan pour nou met kondisyon avek zot. E sa, se la i pe ganny negosye zisteman. E nou espere, enn fwa sa i ganny finalize, nou pou vwar en benefis pour Sesel. En benefis parski lenvestisman li menm. Well, annou konmans avek son larzan direk ki nou pou resevwar, se 11 milyon dolar, parski i annan 12 ki al kot Polus, i annan 11 ki vin kot gouvernman. 11 i plis ki 155 milyon roupi ki toudswit pou antre dan kof gouvernman. Sa 12 milyon ki'n ganny peye, i pa larzan taxpayers. E nou pa'n servi en sou larzan taxpayers pour nou refer Lil Long rekomanse. Answit, ou pou annan en lenvestisman, depan lo, byensir, lo plan ki zot prezante, selman nou estimen i pou en minimum omwen 100 milyon dolar lenvestisman lo sa zil. E avek sa, i pou annan lanplwa pandan son faz lenvestisman, parski zot bezwen kontrakter, zot bezwen mendev. Nou konnen i annan en kantite etranze ki pou enplike ladan, me pou annan osi Seselwa, nou mazinen. Enn fwa i konmans operasyonnel, i pou anploy bokou dimoun, omwen en 200, 300 dimoun, mon mazinen. E ou pou annan tou sa benefis, pou annan lanplwa, pou annan tou sa benefis, annan deviz etranzer pe antre, akoz ou pe vann lasanm. E byensir, i annan taks ki gouvernman osi pou anmase. Alor, tousala i tonm anliny avek nou plan lenvestisman e nou plan pour anmenn reveni pour gouvernman. So, nou krwar sa i en deal ki pou byen pour gouvernman Sesel. E mon bezwen osi dir a sa pwen ki sa ki nou'n tonm dakor alor, se ki 11 milyon dolar i vin pour gouvernman toudswit, me apre 20 an, apre 20 an, zot pou bezwen pey en lease fee, nou apel li 150 000 dolar tou le lannen. Me sa 11 milyon i kouver pour sa premye 20 an. Alor, pour gouvernman Sesel, se en fason pour konklir lo en keksoz ki'n trennen pandan plis ki 18 an. E nou, pandan sa dernyen, mon kapab dir dernyen 12 a 15 mwan, nou'n met sa anba kontrol e nou konvenki ki sa lannen keksoz pou demare e boner lannen prosenn lenvestisman i konmanse lo zil. VP, petet ou pa'n nonmen kantite letan, eski sa bay ki zot pou donn sa enn lakonpannyen i pou 49 an osi? Sa bay pour sa lakonpannyen i sipoze 99, 99 years, 99 an. E eski pour le moman zot in konnen kalite devlopman in terms of dan ki sekter zot pou devlope? I pou tourizm, zot in endik nou plizyer lasanm, nou ankor pe esper zot plan final. Selman, i pou lasanm, zot pou osi enterese annan sa ki zot apel bann vila. Alor, nou pe atann zot plan final e zot propozisyon. Mersi, Vis Prezidan. Nou'n ariv a lafen nou konferans. Nou dir mersi bann manm medya ki'n vini e ki'n poz zot kestyon. Mersi pour oditer ki pe swiv an direk. Ziska la prosenn fwa, pas en bon lazournen.